Na dobranoc, dobry wieczór. Miś pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszatek, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś. Znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś. Znam się z dziećmi nie od dziś. Dzień dobry. Dzieci, czy wiecie, jaki dzisiaj jest dzień? Kto ma swoje święto? Dziś po raz drugi w naszej miejscowości obchodzimy Światowy Dzień Pluszowego Misia. 1 czerwca wszystkie dzieci mają swój dzień. Dzień dziecka. A dzisiaj wszystkie misie mają swoje święto. Z tej właśnie okazji każdy z nas przyniosło dziś swojego ulubionego pluszaka. Przywitajmy oklaskami gości, którzy zaszczycili nas swoją obecnością. Pan Jacek Jędraszczyk, burmistrz miasta Żerków. Pani Barbara Urbańska, wiceprzewodnicząca Rady Miejskiej w Żerkowie. Pan Kasper Eckert, radny naszego powiatu oraz dyrektor MCT. Pan Wojtek Daś, radny naszej miejscowości. Sroczka Aszkę ważyła, dzieci swoje karmiła. Temu dała na łyżeczce, temu dała na miseczce, temu dała na spodeczku, temu dała w karkuszeczku, a dlatego nic nie miała bo więcej poleciała. Mam chusteczkę haftowaną, co ma 4 rogi. Kogo kocha, kogo lubię, rzucę mu pod nogę. Tego kocham, tego lubię, tego pocałuję, a chusteczkę haftowaną tobie podaruję. Pętliczek, czerwony stoliczek. Na kogo wypadnie, na tego będzie. Proszę Państwa, oto miś. Miś jest bardzo grzeczny dziś. Chętnie Państwu małe poda, nie chce podać, a proszę mogę. Następne cebra. Czy ta cebra jest prawdziwa? Czy to tak naprawdę bywa? Czy też malarz z Bożej łaski pomalował posła w pasie? Wszystkie dzieci cichutko już. Przyszliśmy tu po to, żeby posłuchać wierszyków, posłuchać bajek i mam nadzieję, że coś z tego wyniesiecie. Ja z takim zapytaniem, proszę paluszek do góry, ale chłopcy mi przeszkadzają. O, jaka cisza ładnie. Kto z Was był w Krakowie? Jeden tylko. Takie piękne miasto. Więc mam nadzieję, że na pewno do Krakowa zawitacie. Zobaczycie tam piękne zabytki. A ja chciałam Wam przeczytać bajkę właśnie o Krakowie. O bardzo ważnym człowieku i bardzo ważnym zabytku. Ja na końcu zapytam kogoś, zobaczymy, czy zapamiętacie. A teraz proszę o spokój, tak? Dawno temu w Krakowie, niedaleko Wawelu, słyszeliście o Wawelu? Ślicznie. Mieszkał trębacz Mateusz. Był to człowiek niemłody. Od dziecka upodobał sobie trąbkę. Wszyscy wiedzą, jak trąbka wygląda? Zagrajmy! Wszyscy dalej! Na trąbce! Tak, dobrze. I nauczył się na niej pięknie grać. Uczniowo go hejnalistą.
najwyższej wieży pobliskiego kościoła miał powiadamiać mieszkańców o ważnych wydarzeniach. Sławnych godzin na tysiące wydzwoniłem moim młodym. Miałem w piersi głos ogromny. Grałem marsze i mazurki i polonez wiekopomny o tym królu, co pił turów. Dziś mi nikt już nie poradzi, z wiatrem poszło moje zdrowie. Kochane dzieci, przeczytam króciutki wierszyk, bo widzę, że jesteście bardzo niecierpliwe. Wierszyk Marii Kownackiej zatytułowany Górka. Oj, oj, kto nie zamknął furtki od ogródka? Przyszła z podwórka, górka z wodobiórka i historia krótka. A teraz, dzieci, pogimnastykujemy się trochę, bo przecież najważniejsze to prowadzić aktywny tryb życia. Więc może pan Roman Jarczyk poprowadzi specjalnie dla was przyjemne ćwiczenia, po to, abyście zdrowo rośli. Czy wiecie, dlaczego nasze misie są takie silne i takie zdrowe? Bo codziennie rano ćwiczą. Czy chcecie się nauczyć kilku ćwiczeń, które wykonują misie? W takim razie wstańmy wszyscy razem. Na dobranoc, dobry wieczór, miś pluszowy śpiewa wam. Mówią o mnie miś uszaty, bo klapnięte uszko mam. Jestem sobie mały miś, gruby miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Jestem sobie mały miś, śmieszny miś, znam się z dziećmi nie od dziś. Pora na dobranoc, bo już księżyc świeci. Dzieci lubią misie, misie lubią dzieci.